иншоаллоҳ ба ту ниёзе намемонад гулизор. ҳама ҷоро назорат кун. бо диққат бош. балош. шуморо беовоз латфкоб мекунам вагарна 2 маротиба зиёдтар зарба мехӯред. ба шумо гуфтам ки хомӯш бошед. علی چند بار با تو گفتم یک صبر کردن رو یاد نگرفتی ها؟ زود با بالا میبرایم. رفتیم در حال دخالت کردنمان لازم. جای تو رو کسی گرفته نمیتواند گلیزور، لیکن آدمون بسیارند. برای همین امروز ساعتی کاری زیادتر است. سرده مرا گفتم. سرده پلید، دوستا رو سرده لعنتی. زودتر اینها رو نیست کنید. سرده راه گرد. دخترکی من ولو جوان، خدای او را به من برگردون. وعده میدیم که تو رو دیگر خفه نمیکنم اپا. وعده میدیم. پروا نکنید، بهترین گروهی زودعمل در اینجاست. با او آسیب نرسیده برمیگردد انشالله. انشالله. علی خوب هستی؟ خوبم. هوشیار باش. چیکار میکنی برادر؟ حالا در پیشانیت تیر میخوردی.
برخیز زود باش برخیز خوب هستی؟ خوب هستی؟ شاهین چی شد؟ شاهین چی شد؟ خوب هستی؟ من خوبم خاطر نشوید باز در آمدی شاهین بعد از صدمه هیچ بخود آمدی شما از پی کار خود شوید من خوبم رفیقان باید داستان رو نجات دهیم بالا برآمد با من بیایید کنی رفتیم شاهید میرویم اکنون گریختن نمیتوانی تسلیم شو اگر تسلیم شوی جزای کمتر میگیری کلات رو کار فرما زنده موندن خواهی گفته هایم را اجرا میکنی نباشد حرفی همان میموریم سلاحات رو پارتو سلاحات رو پارتو اگر نزدیک شوید به سرش تیر خالی میکنم اگر به موی سری خانم داستان ضرر رسد مغزی سرت را پاره میکنم پرونده نمیتوانی کارلس نه برادر نمیبینی وی آدم پورا در پس دیوار است کو کارلوس یگان کار میکنی ها؟ کنی بین؟ اکای زریر بسیار خطرناک حیات خانم دادستان را در خطر گذاشته نمیتوانم ای آدم به خوبی سر میدهی یا اینکه قوه استفاده بری شما در حالتی با من سودا کردن ندارید سلاحهایتان را پایان کنید مرا خوب گوش کن من آدمی نظامی هستم اول آگاه میکنم نفهمی قوه را استفاده میبرم برادر حالمان وزنین است دیوار را به نشان گیریم او را افتانده میتوانیم چی؟ هیچ ممکن نیست رفسی آن دیوار کمش 30 سانتیمتر است برادر التماس سلاحت را فرار وگرنه خوب نمی شود چیزی گوید اجرا کنید سلاح ها را پایان کنید پایان کنید گفتم ظریف میگذاریم دیگر چاره نیست خیر تمام گذاشته انا همین طور تو هم سلاحت را پرتا علی باز یکن دیوانگی نکنی برادر سلاحت را فرار سلاح را پرتو علی قربان شوم فرار برادر ای علی تو چیکار میکنی؟ چی کار کردی علی؟ برادر بیعقلی نکن علی بابور چیزی گفتم همون را کن علی نکن علی نکن گفتم برادر تو چیکار کردنی هستی ها؟ علی او از من هم دیوانه تر بوده است بچه سلاحت رو گذار نباشد به سرش میپرانم پرتو سلاحت را علی با خود بیا گفتم
باری آخر میگویم یا سلاحات را پرتا یا اینکه تو رو آگاه کرده بودم بیناموس. احسن به تو برادر. آدمی خوب نبوده است. آفرین به تو. یگان روز تو مرا میکشی علی. یک بار گپ رو گوش کن. خدا نگاه دارد اکا. محترم دوستیدون، ترسانده باشم، عذر میخواهم. بیایید کمک کنم. قریب بود که مرا میکشتی. محترم دوستیدون، ما هم باری اول به دست سلاح نمیگیریم. دویم همین خیل با سر خود کار میکنی. من تنها کاری رو میکنم که درست میحسابم. گوش کن، باید به این قاعده و قانون شناسیت خاتمه دهی. ها تمام. وای من برای آن در این جایم، اما وای خدای رسوا شدم. مقصدم عذر پرسیدن بود با سبب حادثه های امروزه. به معنای پژمرده گلها هم کمی، اما یعنی مرحمت. تمام، لازم نیست. ها گیرکه گل. علی علی همه برگهای گل ریخته است. چه خیلی گل باشد عجبا. ریحان است برادر، ریحان. در این گرمی بسیار بامزه می شود با چکا. این آدم روی راست حیات داستان خانم را در خطر گذاشت رفیقان. اینجا جای مسخره بازی است میگه. گروهی زود عمل هم راه و نظام خود را دارد. کاری این حریف بسیار مشکل، این را دانسته باشید. شاهین پهلوان را کشت، لیکن حقش را ده. هم تو را هم دادستان را. این پهلوان نجات داد. مردی حقیقی بود از گوی مان برادر. رفتیم ای خدایا توبه. دختر جانم، آه جانم، من ترسیدم که با تو یگون گپ شد. خوب هستی اپا جان؟ یگون چیز نشده است، همش گذشت. شکر زیاد خوب هستید. خدا را شکر. شما را کمی سر نجا داده است. علی بابور درست؟ با ما همین خیل گفتن در اینجا. تو چه کار کردی علی؟ علی بابور همین است. اوه مادر نه. علی بابور تو هستی؟ بله منم. خدا از شما راضی شود پسرم. دخترم را صحت سلامت به من برگرداندید. نه
намеарзад хонум, ин вазифаи мост. ту ба ман духтарамро баргардондӣ. худованд туро ба тамоми мақсадҳоят расонад. Омин, омин. Мо танҳо, яъне мо васила шудем. ҷонро худо медиҳаду худо мегирад. оҳ, чӣ қадар хуш гуфтӣ писарам. ба ту ташаккур гуфтан мехоҳам. илтимос як шаб дар хӯроки шом меҳмони мо шав. илтимос суханамро нашикан. вай яъне намедонам. модар, илтимос фақат не нагӯй. хуб, биёед модар, комиссарро ба гап нагирем. корҳояш зиёданд. боз ҳаёти якчанд каси дигарро бояд наҷот диҳад. ҳатман интизор мешавам писарам. иншолло, иншолло. ташаккури зиёд. эй худоё тавба, ақаллан як раҳматам нарафт. хайр офарин ба ҳамаатон. худо аз ҳамаатон розӣ бошад. ташаккур сардор. раҳмат сардор. ба худо мо ягон чӣ накардем сардор. қаҳрамони асосӣ Али Бобур аст. ака, ин хел нагӯед. Не, ака ту чӣ кор кардӣ? деворҳоро суроғ мекунӣ? машолло, машолло. ин одам мисли ту рост мезадагӣ нест. инҳо аз шумо ҳаракатҳои бозаковат талаб мекунанд. ин тавр нагӯед. Не, мо дастобрези сакарягӣ шуда наметавонем ва як қаҳрамон аст. астағфируллоҳ, астағфируллоҳ. оғой алӣ, манам? Вай маро гуфт. не ба ман гуфт. хонум додситон ҷиғзада истодааст. ман аз куҷо донам? ӯ оғо ки гуфт. лаббай хонум додситон. ман ташаккур гуфтанро фаромӯш кардам ба фикрам. ман одат кардам ҳаёти одамонро наҷот дода гап мешунавам. барои гулҳо ҳам ташаккур. ҳарчанде ки кадом намуди гул буданашро нафаҳмидам. яъне ҳимояам қабул карда шуд. муваққатан, лекин дафъаи дигар халосӣ надорӣ, огоҳ бош. шумо парво накунед. ман он шағолро дар муддати кӯтоҳ дастгир карда ба шумо месупорам. акнун лозим нест. минбаъд барои дастгир кардани шағол ба ман гурӯҳи як ёрӣ мерасонад. як лаҳза. вай бахшиш. нафаҳмидам. ту чизе гуфтӣ Али Бобур? яъне ман аниқтараш не нафаҳмидам. не муҳтарам додситон, чӣ мегӯяд? мегӯяд ки ба ҳама муборак шавад. гурӯҳи як соати расоду дар амният ҳозир шавед. хуб шудааст. бародар, ман ин занҳоро ҳеҷ нафаҳмидам. қасам мехӯрам ки намефаҳмам. ман боз чӣ кор кунам? гул гирифтам, узр пурсидам, ҳаёташро наҷот додам. ман боз чӣ кор кунам? хайр, тамом. камтар сабр кун, сабр. ака, чӣ хел сабр? санг бошад мекафад, ман нафаҳмидам. али, ту камтар интизор шав, али. ин чӣ шуд охир? ман ягон чиз нафаҳмидам. ягон чизи нофаҳмон нест бародар. дар натиҷаи фишори пасте ки аз тарафи балкан омад, дар тамоми мамлакат ҳарорат паст шуд. дар миён шамолҳои хунук вазид. фаҳмидӣ? ман боз ҳам нафаҳмидам. биё, ман ба ту мефаҳмонам. биё. силоҳро гирифта наметавонем. шикорчӣ шудан фақат бо тир парондан намешавад. шикорчии хуб ҳилларо бисёр нағз медонад.
агар ба ман рухсат диҳед ман як нақша дорам ҷаноб. از شغالی به شکارچی گذاشتن میخواهی همینطور؟ آفرین. شخص هدف نداشته به نیست شوی محکم است. کنی فهمان؟ рафта таслим мешавам. баъд номи ҳамаи душманонатонро як ба як ба гурӯҳи як медиҳам. гурӯҳи як душманонатонро дастгир кардан замон шумо ҳам дар ин олам қувваи аз ҳама бузург мегардед. نقص دوام ده. аз тарафи дигар полисое ки ин амалиётро мегузаронанд онҳоро ҳам як як аниқ мекунем. خیلی زیبا. حالا گویی که در قفس کبوترانم زیاد میشوند. ҳама чизро ташкил кардам. дарсамро хуб тайёр кардам. این رفتارت شایسته تبریک و افتخار است تیمور. لیکن این فداکاری را برای چی میکنی؟ مادر جان! تیمور! تیمور! مادر! تیمور! التماس یاری ده! авҷӣ онҳоро сар де. авҷӣ مادر جان! تیمور یاری ده! یاری ده! در این عالم از من بیخبر یگان کار کردن ممکن است. تیمور! مادر جان! تیمور یاری ده! تو چه کار کردی؟ مادر جان! رفتی پنهانی خانه‌دار شده صاحب کودک شدی. اویله و دوستان ضعف‌های کلانترین انسان می باشند. не сар де онҳоро. авҷӣ духтарам онҳо ягон гуноҳ надоранд. حاضر از من نفرت میکنی. این کار را برای تو میکنم تیمور. باید یگان جای درد کند که دیگران را دردناک ساخته توانی. не сар де. як рӯз маздои интиқомамро мегирам. авҷӣ интиқомамро мегирам. барои шикорчӣ шудан бояд дар байни шерон буданро ба назар гирифтан лозим. با دقت باش. شیر حیوانی دانا است. به شکار رفته شکار دیگران نشو. парво накунед. ҳеҷ парво накунед ҷаноб. аз ту интиқомамро чунон мегирам ки сактаи дил мешавӣ ҷаноби авҷӣ. тимур атабей лақабаш шағол дар мактабҳои хеле хуб таълим гирифтааст. солҳои дароз дар муассисаҳои давлат ва ҳам бо олами ҷинояткорон алоқа дорад. рафиқон, бо як душмани бисёр доно ва бисёр ҳилагар рӯбарӯ ҳастем. дар чӣ гуна ҷойҳои ифлос фаъолият дорад ин шағол? софкунии пули сиёҳ, қочоқи силоҳ, тиҷорати занҳо, маводи мухаддир. яъне ҳамаи намуди ифлосӣ ҳаст. ҳамин хел набошад аз номи кӣ кор мекунад? ҳанӯз аз номе ки кор бурданашро намедонем. шояд ки аз номи худаш фаъолият мекунад. من با این شغال دیوانه شدم. افتاندم این را بین. ابلهی بیناموس. قسم میخورم من این را خرکوب میکنم.
дар амалиёти охирин дар дами дастгиркунӣ будем, лекин дар лаҳзаи охир аз дастамон гурехт. оила ё ягон шахси наздик дорад? касе надорад. зану духтараш чандин сол пеш дар сӯхтор ҳалок гаштанд. сабабкорони ҳодиса пайдо нашуда бошад ҳам фикр дорем ки қасдан шудааст. تیمور نجاته التجا میکنم. бо гурӯҳи як вохӯрдан мехоҳам. ҳуҷҷататонро пешниҳод кунед. ашоят наҷум, дастҳоятро бардор. мехезем. бисмиллоҳи раҳмони раҳим. меравем бачаҳо, чӣ гап шуд? шумо ҳаминҷо монед.